Evet, günaydınlar efendim. Hepinize günaydınlar. Sabah saat 11 suları şu anda. Dışarı çıkacağız. Gerçi video izliyorsunuz akşam saatleri ama kamerayı soruyorsunuz dostlarım. Kamerada bir sıkıntı var. Ben kamerayla videoyu çekerken arkadan bir hışırtı geliyor böyle. Böyle bir hışırtı geliyor. Biri dedi ki elektronik cihaz olursa yanında onu yapıyormuş. Telefonun yanında da yapıyor. Bazen uzaklaşınca da yapıyor, çok az da olsa. O problemi çözemedim. Kamera Canon. Bu problemi çözebilen varsa bana yazsın. Zaten yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Canon G7X almayı düşünüyorum. Şu kameradan görmüş olduğunuz. Vlog için herkes en iyisinin bu olduğunu söylüyor. İşte Logan Paul'da gördüm, Türk YouTuber'larda gördüm, yabancı YouTuber'larda gördüm falan. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yazın. Gün güzel bir gün. Bugünün tadını çıkartın. Bakın ne kadar güzel kuş sesleri. Ortam sessiz, sakin. Şimdi vlogumuza başlıyoruz. Dostlarım, ben bu videoları yaparken beni izleyen kişilerin güzel vakit geçirmesinin yanı sıra geleceğini de düşünüyorum. Bu yüzden sürekli söylüyorum ki videolarımda kitap okuyun, araştırın, para kazanın, spor yapın, İngilizce öğrenin. Sürekli faydalı şeylerden bahsediyorum. Bunları sürekli yapın diyorum. Hipodinamik mermi kuramı var, bilirsiniz. Bir şeyi binlerce kez söylerseniz bir insana en son o kişi onu yapar. Şu anda yıkama merkezine geldik. Çamaşırlarımızı yıkayacağız. Şu anda eşyalarımızı yıkamaya geldik. Kıyafetlerimizi. Bozuk para kabul ediyor sadece. Küçük quarter 25 kuruşlardan. Buradan atacağız. Bakın quarter sonunu yazıyor. Buradan atacağız, yıkayacağız. Burada da kurutma şekli. Kıyafetlerimizi kurutacağız. Çünkü evimde çamaşır makinesi yok maalesef. Eğer bozuk paranız yoksa videoları böyle buraya koyuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Çekiyor. Evet, quarter'ları attık görmüş olduğunuz gibi buraya. Machine in use, please wait diyor. Eşyaları da koyduk. Bu şekilde çamaşırlarımızı Amerika'da yıkıyoruz. Böyle bir alandayız. Herkes buraya gelmiş. Çamaşırlarını yıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Geçen sene kaldığım evde çamaşır makinesi ve kurutma makinesi vardı. O yüzden böyle bir vlog çekmedim ve evde yıkıyordum yani eşyalarımı. Burada yok. Zaten küçük bir ev diğerine göre. Mecburen $3,5 yıkamaya verdik. 50 kuruşta, 50 sentte deterjana verdik. $4 toplam para gidecek her yıkamaya. Bir de kurutması var. Kurutmaya kaç para vereceğim bilmiyorum. 1-2 tona versek $5. Haftada bir kere çamaşırlarımı yıkasam $20 falan, çok bir şey değil yani. Haftada bir çamaşır yıkayan bir insan için zaten tekim. O yüzden sıkıntı olmayacak. Her iş kıyafetinden 2 tane aldım. Her ihtimale karşı birisi kirlenir, diğerini giyiyorum. Onları da akşam geldiğimde havalandırıyorum falan. 2-3 gün bir işe gidiyorum. 2-3 gün diğer işe değiştirip giyiyorum. Havalandırıyorum. İzin günümde de bu şekilde laundry'ye gidip onları yıkamayı düşünüyorum. Evet, Amerika'da Luna Park'a geldik. Bakın daha yeni kuruluyor herhalde burası. Daha önce yoktu çünkü. Fried dough dedikleri şey ne biliyor musunuz? Ekmek, bildiğin bir tane pide ekmeği düşün bize, Ramazan pidesini. Ramazan pidesinin üzerine pudra şekeri. Bizim şeyi andırdı bana. Küt böreği yiyoruz yani, böreği aldıktan sonra pudra şekeri döküyoruz üzerine. Ben çok severim. Onu andırdı ama tabii ki daha berbat hali bana göre. Onlara göre de küt böreği kötüdür. Bu güzeldir, bilemiyorum artık. Araba bakım yeri. Burada arabalar getiriyorlar. Frenlerine, şunlarına, bunlarına baktırıyorlar. Ne gidiyoruz biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Bakın. Bu bisikletin Allah belasını versin ya. Bu nedir ya? Zinciri attı bir kez daha. Elimi kirletmek istemiyorum. Zaten yaklaştık. Gidip değiştirmeye çalışacağım ama fişi kaybettim. Bir aptallık. Bunu yapmayın, bakalım neler olacak. Ellerime bakın, lanet olsun ya şu an. Elimi kirletmek istemiyorum, zaten yaklaştık. Ellerime bakın, lanet olsun ya şu an. Elimi kirletmek istemiyorum, zaten yaklaştık. Şu anda Keymart'a geldik. Bisikleti değiştirecekler mi bilmiyoruz. Ben dedim fişi yanında değil. Kaybettim demedim ama yanında değil dedim. Sonuçta doğru, yanında değil çünkü kaybettim. Ama membership'le almıştım ben bunu. Buraya benim üyeliğim var. İşte mesela şöyle kampanyalar oluyor. $50 harca, $20 geri al tarzı kampanyalar oluyor. Bu yüzden üyelik yaptırmıştım. Üyeliğimde telefon numaramı kullanmıştım. Amerikan numarası almak bu yüzden çok önemli. İş başvuru yaptığınızda Amerikan numarasına giriyorsunuz. Amerikalı bir arkadaş edindiğinizde de Amerikan numarasıyla haberleşiyorsunuz. Ama bazı geri zekalılar $20, $30 hatta para mı verilir, işte biz para saklayacağız, şöyle yapacağız. Köle miyiz lan biz? $20-30 da saklayacak kadar düştük mü? Zaten günlük $100 kazanıyoruz. En kötü yani. Yapmayın böyle, yapmayın. Neyse geldik. Şimdi götürecek bakalım. Bu dişliler var ya, chain deniyormuş burada. Dişlilerin problemi var. Dişlilerden böyle şey atıyor. Zincir atıyor aşağı doğru. Küçükken çok bisiklet tamir ederdik ama artık büyüdük be dostum. Bu işlere vaktimiz kalmadı. Şimdi bakalım ne diyecekler, ona göre bir yol çizeceğiz. Ya işlerim var ya, bir türlü yoluna gitmiyor ya. Kalktım bugün, dedim ki 12'ye kadar çamaşır hallederim. 1'e kadar şu bisikleti tamir ettiririm, hallederim. 1.30'da antrenmana girerim. 2.30'da, 2.45'te çıkar. 3'te de işim başlıyor. Plan 10 numara. Her şey mükemmel. Abi gittim bisikleti yaptırmaya. Kadın dedi ki şimdi 2.30'da gel. Aslında böyle kaldım.
Amerika sıcak. Burada zaten bir yerden bir yere yürünmüyor ki. Yürüyen kimse yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir tek ben yürüyorum. Yürüyen kimse yok. Hava çok sıcak. Şu anda eşyaları yani kıyafetlerimi bıraktığım yere gidiyorum. Oraya bir yarım saat yürüme mesafesi var. Birden 1.30'a kadar oraya gideceğim. Eşyaları alacağım. 1.30'dan 2'ye kadar tekrar Kmart'a geleceğim. 2.15'e bisikleti alıp 2.30'da işe gidebileceğim. Yani antrenman yalan oldu. Evet geldik. Eşyalarımız görmüş olduğunuz gibi yıkanmış. Kıyafetlerimi sürekli eşya deyip duruyorum. Bunları şimdi soğutacağız, kurutacağız. Evet kurutma makinesine koyduk şu anda görmüş olduğunuz gibi. Kapağını kapatıyoruz. Kurutma makinesi diğerine göre daha ucuz tabii ki. 50 cent diyor. Atıyoruz 50 centi. 25 koyduk. 25 daha koy diyor. Başlatıyoruz. Bu kadar. 10 dakika sonra kıyafetlerimiz hazır. Yani yarım saat yıkaması, 10 dakika kurulaması, toplam haftada bir kere buraya gelip 40 dakika harcayacağım. Five Real American Burger. Ve görmüş olduğunuz bunlar sınırsız. Ekrana görmüş olduğunuz istediği kadar alabiliyorsunuz. İçeceğe para vermedim. Çünkü kendi şişemi getirdim, buna doldurdum. Fakiriz ama salak değiliz. Evet şu anda yola çıkıyoruz. Çıktım. Ve beyaz araba görmüş olduğunuz gibi anında durdu ve bana yol verdi. İşte biz Amerika'dan almamız gereken şeyler derken bundan bahsediyorduk. Yaya geçidi yok. Hatta ileride de ışıklar var yani oradan da geçebilirim. Yaya geçidi olmayan bir yerden geçiyorum. Ama yola adımımı attığım anda araba duruyor. Çünkü saygı. Aslında benim yaptığım bir eşeklik, saygısızlık yani. Adamın yoluna atlıyorum. Yaya olarak sürücüye saygısızlık yapıyorum ama adam ona rağmen bana saygı gösteriyor. Biz bunları anlatınca vatan haini, vatan haini 155'i ararın oluyoruz. Amına. Ne oluyor lan burada? There's a number on the top, there's a number on the bottom, and it just so happens to be the same number is right. Now just a minute. Enteresan bir çekiliş var. Saat 2.30'da kadın bana dedi ki bisikletin yapılamıyor dedi. 3 dişe gitmem lazım. Buradan da iş tam yarım saat yürüme. Ya dedim lanet olsun yine mi ben? Tam döndüm gidiyordum. Arkadan bağırdı. Bike guy, bike guy diye bayağı yerlemişti. Bisiklet çocuk. İsmimi de bilmiyor. Döndüm yapıldı bisikletin dedi. Tamir etmişler o dişleri falan yenilemişler. Bakalım biraz daha böyle kullanacağım. 2 hafta 3 hafta falan bakacağız. Eğer yeni problem olursa gidip artık bunu vereceğim değiştireceğim yani. Şimdilik bir problem yok. Bisiklet şimdilik iyi gibi. Eskilerden kim var ya burada gezdirici markası yani şu görmüş olduğunuz var ya şunu görünce aklıma geldi. Shimano'ydu. Shimano en iyisiydi. Shimano marka gezdirici almaya çalışırdık. Alüminyum yapmaya çalışırdık işte frenleri falan. Eskilerden 90-95 neslinden bunları hatırlayan taso oynamış, misket oynamış, sokakta büyümüş kimler var ya bir yorum yapabilir mi? Sayımızı bir görelim. Geldik. Gıda işinde çalışmanın faydaları. Mutfağa gidip istediğin zaman istediğin şeyi yiyebiliyorsun. Aslında tam olarak öyle değil ama biz o şekilde getiriyoruz. Arada bir gidiyorum mutfağa, çorba içiyorum. Bunlardan yiyorum falan. Yemek masraflarımı azaltıyorum ve dehşet derecede lezzetli yemekler yiyorum bazen. Büyük bir yerde çalışıyor olmanın avantajı ise gyminizin olması, ne bileyim mutfağınız olması, water parkınızın olması ve istediğiniz zaman duş alabiliyor olmanız. Sabahtan beri yürüyorum, biraz terledim. İşe girmeden önce duşumu alacağım. Tertemiz kıyafetlerimi giyeceğim ve hazırız bebeğim. Duşumuzu aldık, üstümüzü giydik. Nasıl böyle her anımı sizle paylaşıyorum. Oraya gittim, buradan çıktım. Vlog hayat enteresan ya. Bildiğin ne yapıyorsan anlatıyorsun. Benim bütün günümü 10 dakikada görüyorsunuz. Siz daha şanslısınız ama. Ben bütün gün yaşıyorum. 10 dakikada bütün günün önemli anlarını görüyorsunuz. Almaz gereken bilgileri alıyorsunuz. Vloglar hakkında ne düşünüyorsun? Bu şekilde günlük hayatımdan vloglar yapmaya devam edeyim mi? Şimdi işe gidiyorum. İşten çıktım. 14 saatlik bir mesai. Ölü durumdayım şu anda. Ayaklarım patlamış durumda. Yani zor duruyorum şu an ayakta. Bir de şu bisiklete bineceğim. Sıkıntılı bisiklete. 4 kilometre 5 kilometre bisiklet süreceğim. Bugün akşama kadar çalıştım. Derbeder haldeyim. Bisikletten indim. Topallaya geldim odama. Şöyle göstereyim aldığım tipler burada. Daha saymadım. Aşırı derecede yorgunum. Uyuyacağım, uyanacağım. Yarın bir daha işe gideceğim. Ama şu hala aklımda. Şu var ya beynime kazındı artık. Konfor alanında hiçbir şey başaramazsın. Eğer konforluysan, eğer rahatsan, eğer böyle uzandıysan, telefonla oynuyorsan, eğer yaptığın iş rahatsa yani çok rahat bir şekilde yaşıyorsan hiçbir şey kazanamazsın. Zorlaman lazım. Sınırlarını zorlaman lazım. Kendini yırtman lazım. O yüzden konfor alanından çık. Evet yemeğimi yedim, duşumu aldım, dişlerimi fırçaladım, uyuyacağım. Uyanacağım, yarın tekrar iş var, tekrar vlog var, edit var.
Instagram'dan gelen mesajları cevaplama var. Bu arada Instagram demişken Instagram'dan çok mesaj geldiği için canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Şu an canlı yayındayız. twitch.tv/fittraveler adresinde Perşembe günü saat 9.30'da yani şu an canlı yayındayız. Hepinizi bu videoyu kapattıktan sonra canlı yayına bekliyorum. Gece gündüz çalışıyoruz. Tırnaklarımızla böyle geleceğimizi kazıyoruz. Geleceğimizi ve sizin de bir yolunuz olmalı. Siz de bir yol bulup oradan gitmelisiniz. İlle gidip benim gibi atıyorum garsonluk yapmanıza gerek yok. Ya da gidip vlog çekmenize gerek yok. Neyi iyi biliyorsan, neyi başarabileceğini düşünüyorsan, senin yolun neresiyse oradan gitmen lazım. Mesela benim bir arkadaşım var Türkiye'de, Yasin. Çok enteresan deneler yapıyor. Kendisi YouTuber. Şuraya bir yere kanalını bırakacağım. Takip edebilirsiniz. Enteresan böyle mor bulutlar falan çıkarıyor. Adam kendine öyle bir yol belirlemiş. Sevdiği işi yapıp o şekilde YouTuber oluyor. Onun kanalına mutlaka göz atın. Hatta son videosunda yorumlara da Fit Traveler'dan geldik yazarak desteğinizi gösterin. Siz de kendinize bir yol bulabilirsiniz dostlarım. Bakın iki farklı şey. Adam deney yapıyor, video çekiyor. Ben vlog yapıyorum, spor videoları çekiyorum, ne bileyim İngilizce videoları çekiyorum. Belki senin farklı bir yeteneğin var. Belki sen farklı bir şey seviyorsun, farklı bir şey yapman lazım. Bunu bulman lazım işte. Bununla ilgili eğer soruların varsa Amerika'ya gitme, Amerika'da yaşam, Amerika dil okulu, Amerika'da çalışma, Amerika'ya üniversiteyken gitme, Amerika'ya evlenip gitme, Amerika'da dil okulu, ne bileyim Avrupa'ya gidiş, Erasmus, Avrupa gönüllülük hizmetleri, yurt dışına nasıl çıkılır, yurt dışında nasıl çalışılır, spordur, para kazanmadır, kitap okumadır, neye dair sorunuz varsa şu anda canlı yayındayız. Bu videoyu kapatıyorsun. Fit Traveler twitch.tv/fittraveler açıklamada linki var. Şuraya da şöyle şimdi bırakıyorum. Bakın açıldı, kapandı. Bir daha açıyorum. Buradan canlı yayına geliyorsunuz. Hepinizi canlı yayında göreceğim. Perşembe günü yani bugün 21.30'da Türkiye saatiyle şu an ben Twitch'te canlı yayındayım. Hepinizi bekliyorum. See you guys all on the Twitch. Bye.